Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya di sini yang membahas tentang perbaikan segala macam barang elektronik. Di video kali ini kita akan mengganti kondensor kulkas merek Polytron satu pintu. Oke, tanpa berlama-lama kita langsung ke videonya saja. Oke, ini dia sahabat semua. Awalnya kulkas ini sudah pernah diganti dengan kondensor bawaan kulkas, namun dikarenakan kondensornya tersebut kurang banyak, mengakibatkan kulkas tersebut hanya dingin saja, tidak mau membeku. Oke, ini dia merek Polytron. Oke, sebelum kita mengganti, kita buang dulu freon yang ada di kondensor. Oke, sekarang kita potong dulu pipa kondensornya. Weh, kan? Oh, bau kok. Buko kayak. Weh, Oke, jangan lupa bro, sebelum pasang kondensor ujungnya harus dikerok-kerok dahulu sehingga memudahkan kita nanti dalam pengelasan shock untuk sambungan ke filter dan juga ke pipa mesinnya. Sebelum dipasang, kita pasang shocknya dulu. Usahakan sebelum memasang kita sudah memasang shocknya, sehingga nantinya tinggal menempelkan di bodi kulkas. Kalau kita ngulasnya dipasang dahulu di bodi, nanti takutnya bodi kulkas di saat pengelasan juga bisa ikut meleleh. Oke, apa sih? sekarang kita pasang. Oh ya bro, ini saya lupa, ini kondensornya bukan 10U tapi 8U. Bikin saya 29 kali.
Oke, sekarang kita pasang pipa kondensornya, kita sambung kembali. Oke, udah selesai. Sebelum kita pasang kapilernya, kita hidupkan mesinnya dulu dan kita tahan untuk memastikan lasan kita tidak ada lagi bocor, sehingga nanti setelah kita pengisian freon tidak ada lagi kebocoran di selah-selah pengelasan kita. Oke, sudah aman bro. Sekarang kita menyambung filternya. Oke, sudah selesai pengelasan filternya. Ini kita pasang lagi pensil pengisian freon.
Kita pasang selang manifold. Oke, sudah terpasang dan kita akan melakukan pemakuman pada kulkas tersebut. Kita seperti biasa tidak menggunakan mesin vakum. Yang kita pakai adalah metode vakum body. Kita tunggu beberapa menit. Sambil menunggu kita rapikan dulu kondensornya agar kelihatan lebih rapi. Oke, kita tunggu sehingga udaranya tidak ada lagi di kondensor tersebut. Oke, ini kita melakukan pengisian freon. Seperti biasa, saya tidak menggunakan R134. Yang saya pakai adalah gas LPG. Oke, aman ya bro, tidak ada bocor. Oke, kita isi ini freonnya sampai di 15 PSI. Oke, kita tambah lagi.
Oke, pipa kondensor sudah mulai panas. Itu tadi. Manifold sudah menunjukkan di angka 15 PSI. Namun kita tunggu sehingga mentok di 15 PSI. Oke, sekarang coba kita lihat dulu, kita intip. Oke, EPAP sudah mulai menunjukkan tanda-tanda es, tanda-tanda salju. Oh, udah put. Oke, dan kita anggap pekerjaan kita kali ini sudah selesai, bro. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat dan salam satu hobi.